Сербия киин куоратыгар Белградка көҥүл тустууга аан дойду чемпионата ыытылла турар. Бу чемпионат 2023 сылга көҥүл тустууга саамай улахан таһымнаахтара уонна быһаарыылаахтара. Чемпионат хас биирдии хапсыһыыта сүрдээх сытыытык бара турар. Билигин биһиги көрөбүт 57 киилэҕэ кыһыл көмүс мэтээли ким ыларын иһин хапсыһыыны кыһыл муннуктан Рэй Хигучи Япония, күөх муннуктан Стеван Мичич Сербия. Ол аата көбүөр хаһаайына. Бу икки бөҕөстөр аан дойду тустууга эйгэтигэр биллэр бөҕөстөр. Хигучи Олимпиада призера, былырыыҥҥы аан дойду 61 килэҕэ чемпиона. Япония хас төгүллээх чемпиона, биллиилээх бөҕөс. Саха сирин тустуун таптааччылара бу бөҕөһү үчүгэйдик билэр буолуохтааххыт. Кини Дьокуускайга Дмитрий Петрович Коркин аатынан турнирга кэлэн туста сылдьыбыта. Оттон Стеван Мичич туһунан эттэххэ, кини серб, Эмиэрикэҕэ олорор, Эмиэрикэҕэ эрчиллэр, Тренерэ олимпийскай чемпион Сергей Белоглазов. Дьэ Мичич сүрдээх үчүгэйдик саҕалаата хапсыһыыны. Мичич бу хапсыһыыга кыайдаҕына даҕаны киһи соһуйбат. Кини бу күрэхтэһиигэ олимпийскай чемпион Заур Угуевы Аан дойду чемпионун Зелимхан Абакаровы кыайбыта. Манна диэн эттэххэ, бу иннинээҕи бронза иһин мэтээллэри ким ыларын быһаарсар хапсыһыыларга быйааһыҥҥа Арсен Арутюнян Армения Казах Картбайы кыайан үһүс миэстэ буолла, онтон иккис боруонса мэтээли Зелимхан Абакаров ылла. Кини бэйэтин киирсиитигэр олимпийскай чемпион Заур Угуевы төрт-төрт ахсааҥҥа хаачыстыбанан кыайда. Онон Угуев миэстэҕэ киирбэтэ. Угуев олимпийскай путевка иһин киирсиигэ казах Картбайы кытта киирсиэхтээх. Онно хайалара кыайбыта дойдутугар Хамаандатыгар Олимпиадаҕа кыттар бырааба аҕалар. Ахсаан икки-иккигэ буолла. Бастакы түһүмэх бүтэн эрэр. Дьэ бу чемпионат сүрдээх элбэх соһуччу түмүктэрдээх буолла. Олимпийскай чемпион Россия хамаандатын капитана Абдулрашид Садулаев хотторон кэбистэ. Кэлин биллибитинэн кини улахан эчэйиилээх сылдьан кытта сылдьар эбит. Финалга тахсар иһин тустууга бэйэтин биир дойдулааҕа Ахмед Тажуддиновка хотторон кэбистэ. Ото хотторон иһэн салгыы тустубата. Эчэйиилээх буолан Тажуддинов уонна Садулаев иккиэн биир тренергэ эрчиллэллэр Шамиль Омаровка. Оп! Япония симэ тахтаата. Диэр Кириэскэ Түөрт иккигэ Бу секунданнан олорор Юмото, олимпийскай призер. Эмиэ Саха сиригэр хаста даҕаны кэлэ сылдьыбыта. Оо, икки баалы биэрдилэр ити кутталаах балаһыанньа туппутугар түөрт төккө буолла. Икки мүнүүтэ баар. Дьэ, иккиэн хардары таары дьэ очколаттаан эрэллэр. Юмуота долгуйа олорор. Манна диэн эттэххэ, секундааннарынан элбэх биллиилээх бөҕөстөр бу чемпионакка көстөн аастылар. Аҥардас олимпийскай чемпионнары эрэ эттэххэ, Анатолий Белоглазов, Сергей Белоглазов, Джейкоб Вагнер, Кевин Джексон, Тацухиро Янимицу ити курдук олимпийскай чемпионнар Өссө Камейл Гасеми бары тренер, тренер быһыытынан үлэлээн хамаандаларыгар көмөлөһө сылдьаллар. Көҥүл тустууга урукку сылларга олимпийскай чемпионнар, ити мин аататалаабыт дьоннорум. Дьээрэ, дьээрэ, иккит, оо, хата, Мичич барыстаах тутунулла, биир мүнүүтэ хаалла. Икки баалы ылла, алта түөккэ. Көбүөр хаһаайына инники таҕыста. Бириэмэ баар. Хигучи хайдах эрэ бэйэтин тустуутун тустубакка ыга куустуһан тустууну туста сылдьар. Японецтар былыр-былыргыттан тэйиччиттэн сылдьан атахтаан түргэн тэтимнээхтик тустар оскуолалаахтар. Оттон Хигучи хайдах эрэ бу классиктары үтүктэн тутуһан тутуһан тустар киниэхэ барыһа суох буолуохтаах. Дьиэрэ уонча күндэ хаалла промокаш ыһыктан кэбистэ промокашка захватын. Алта түөткэ Мичич. Алта түөккэ Мичич. Японецтар мөккүһэллэр. Юмото кнопканы баттаата. Аан дойду Олимпиада көбүөрдэригэр өскөтүн кубик, кубик диэн суох. Өскөтүн судьуйа быһаарыытыгар сөбүлэсэ балаканы кнопканы баттыыгын. Секундаан аттыгар баар дьэ бу. Дьигинэ манна туох да суох этэ. Мин көрдөхпүнэ Судьуйалар монитору көрөллөр, үөрэтэллэр. Дьэ тыҥааһыннаах түгэн, икки секундааннарга даҕаны, тустууктарга даҕаны Ахсаан таблоҕа алта түөккэ Мичич туһатыгар Ити тобуктаан тахсыбыт булаххын иннинэ баал ааҕыллыбат буолуохтаах быраабыла быһыытынан. Дьэ билигин главнай судьуйа быһаарар. Японнар биир баалларын өссө сүтэрдилэр. Ити мөккүһэннэр. Сөптөөх быһаарыы дии саныыбын. Бүттэ. Стеван Митич Сербия аан дойду чемпиона. Дьэ, доҕоор, ким да кэтэспэтэх көрдөрүүтэ, быйааһыҥҥа киһи эрэ барыта Хигучи, Угуев эбэтэр Абакаров диэхтэрин сөп этэ чемпионат быдан инниттэн. Стеван Мичич бастыа диэн эппит киһи аҕыйах буолуохтаах, эбэтэр олох да суох. Мин биир бэйэм Угуевка эрэммитим. Онтукам Заур табыллыбата. Дьэ бу дьиэлээхтэр, дойдулаахтар, сербтэр төһө эрэ үөрдүлэр, уоллара бастаата. Атыылаан көрдөххө, олох эмискэ хантан эрэ күрэс гыммыт киһи буолбатах. Уруккуттан тустуу эйгэтигэр баар киһи диэн эппитим. Мин кини тустуутун өссө 2000 уэһэттэ сыллаахха Каспийскайга Европа чемпионатыгар Владислав Андреев үһүс буоларыгар иккиэн пьедесталга тахсан турбуттара. Уҥуоҕунан сүрдээх үрдүк. Ыйааһынын хайдах түһэрбит этэ буолла? Бу Мичич. Быйыл сайын биир ханнык эрэ турнирга оннооҕор 65 киилэҕэ тустубут этэ. Ханаан көрүн, 65 киилэҕэ турнирга. Турнирдар 2 киилэ көҥүллээх буолааччылар. Биэн сэттэ даҕаны 61 да киилэҕэ буолбакка 65 киилэҕэ. Онно кини төһө да миэстэлэспэтэҕин иһин боруобаластаҕа дии. Оп, чемпионат талисмана. Стеван Митич, аан дойду саҥа чемпиона.